Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Septembor 2025, cónibar. Rohingya National News, RNN or torfóttu Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Búsdongor elaka Sindipidhangottu aró sairjon Rohingya ókkol goto hailla lóti ehón foijjonto tuai nofar, ehón foijjonto hítarar honó atapata hóbor nofa. Hé sairozon Rohingya ókkol hín Mog bagittú ijazot loiyaré murar mazé dargólla giílde, házoinna foijjonto wafes ziyóttor nuaiyé. Mog bagir gáñthir mazé zaiyaré fusár loiyé, ze gáñthittu ijazot loiyaré murar mazé giyé ítara. Mog bagiye hoiyé dé ki ítara hoi nofaré hén hoi juab diyé. Mogor aijja faijjaye hár zaga talac goijjé, nofa. Ar ze zagattú ijazot loiyaré murat giyé, héçe zaiyaré tuaibálla bóliyaré zalem Mog bagittú ijazot maiggé, ar ítara ehón foijjonto ijazot node. Yíantu elakar farar maincé buzedde, hámicár dóilla e zalem terrorist Mog bagiye honókkan goijjé, yá tarár hát asé, hén hoi manúic ókkolé buzér. Mogor ehón foijjonto farar manúic óti ar górwala ókkol becabeci perecan asé dé yíano elakar local report Mongdo Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 4 taríkor mazé Búsdongor elakat uggúa Rohingya boin nizor góttu arek farar mazé hodún thiañ foicá udár loibálla bóliyaré giyé dé thaimor mazé e zalem terrorist Mog bagiye muúntu lot faiyé, é tunor mazé Rohingya boin híbaré dóri nizai gáñthir mazé nigiyé goi. Ar íbattú thiañ foicá accíl dé, ziín udár loi aiyér iín óti, ar gairor mazé accíl dé cúna sáñdi óti, iín lofélai baade e zalem terrorist Mog bagiye gang rape goríyaré mojuma Rohingya boin híbar nam óiye dé Nur Begom bin Moulovi Muhammod Ali. Umor óiye dé 44 bosór. Híba zeéñtte thiañ loiyaré wafes aiyér hé tunot Mog bagir muúntu foijjíl, Mog bagiye dóri nizai ítarar gáñthir mazé ligil goi. Yárfore Nur Begomoré dóri nizonor wojá Mog bagir torfóttu hoiyé dé, zeéñtte híba ek farattú arek farat zar hé tunor mazé, híyanor mazé Mog bagir gáñthit zibá boro asé, yágguar loiyaré dol ói, fusár loiyaré nózade yíanolla dóri nigiyé hén hoi juab diyé. Yárfore e zalem Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla gorí Rohingya boin híbaré gang rape goríyaré cóhid gorí félaiyé, yárfore nalir mazé félai diyé. Ar hé elakar Mog bagir zimma asé dé híteyo hoi fare dé, Rohingya boin híbaré gang rape goríyaré mari félaiyé dé, cóhid gorí félaiyé dé. Yárbaade yó ehón foijjonto lacó node, ar farattú cal gorí egana gucthíttu ar family memberottú kessú manúic nizaiyaré dofon gorí féla faiyé, wafes lacó node. Ar ehón foijjonto Mog bagiye banai diyé dé ULA komiti óti ar endilla er zetorilla zimmadar ókkol asé, iíne honókkan juabó node, honókkan insáfó nógoré. Ehón foijjonto edduror mazé elakar report mutabek nizam asé, hás gorí ze Mog bagiye gang rape goijjé hítarar insáf goríbou hén hoi juab diyé, ehón foijjonto honókkan kessú nógoré dé yíano elakar local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla 12 taríkor din raitor thaimor mazé military council hókumote Cokto elakat bumbari gorónor zoriya tokriban ekkán eskulor mazé accíl dé 19 zon foijjonto Mog bagi hálak óiye ar 20 zonor uore zohóm óiye dé híinor mutallek ehón Mog bagir torfóttu military council loi bári larái mukabela goríbou ar juab dibou hén hoi aijja Mog bagir midiya óti ar Bormar midiya óti, hás gorí NUG r midiya iín ókkolor mazé lagatar lekár roiyé. Aró hoódde hómoká iínor bodola luwa zaibou ar iín eskuilla fuain ókkol hén hoi eskuilla fuaindór nam garam loi, cónzin loi endilla fothó ókkol banaiyaré Mog bagir midiya ókkolor mazé dahár. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu mamela híyan loiyaré bic dhoilla dómki ókkol der. Ar eddahottú UNICEF or torfóttu yó híin eskuilla fuain, gura fuain hén hoi hás gorí report ókkolor mazé Mog bagir midiyar torfóttu héndilla hálot ókkol banar. Yíanor mazé ekkán zorur sowal uçé dé, héndilla Rohingya ókkol ek sáñte 1 gónthar bútore Búsdongor elakat Hoiyasurit 600 or uore e zalem terrorist Mog bagiye kotol gorí cóhid gorí félaiyé, héçe gura óiti, bura óiti, masum baiccá óiti beggúnun asé. Héndilla Mongdur mazé yá yó foittó din, zendilla zinda misal, goto 4 din age yó héndilla uggúa Rohingya boin zibare rep gorí, kotol gorí, cóhid gorí félaiyé. Yárfore lagatar Mongdu Busdongottú e zalem terrorist Mog bagiye marat asé, kotol gorat asé. Inor mutallek e zalem terrorist Mog bagittú honikké insaf loiya yó nái, ar insaf magoiya yó nái. Mogor zin Mog bagi ókkole ehón civil dress or mazé eskul, madrasa ar endilla mosojid ókkolor mazé Mog bagi táke, hítarare pablik ar eskulla fuain hén hoi duniyar muntu insaf olla buliyare hondilla strong gorí, mozbut gorí Mogor midiya ókkolor mazé hóbor battiri ókkol leker. In sai óileyó Rohingyattu honókkan ibrot hásil noór. Aijjó foijjonto Rohingyar somajor bútore afuwa hotá, monzokka hotá, ar zone hoiyé de hotá, inorore yekin rakíyare hókkore añzai feler, batelore duniyar muntu mozbut gorí fottí zonor hane hane foóñsai der. Hétolla hoiyé de, fúinna hotár uore, monzokka hotár uore fouron ekin nuainno. Kiyólla fúinna hotá, monzokka, misá hotá zoldi ar zonor hanor mazé foóñsogói. Yíanore foóñsaibálla kucíc gorá noforé, mogor hókkore, hók hotáre kucíc gorí baade yó ar zonore foóñsai nofaré ar ekin gorái nofaré. Yárfore arekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón zendilla duniyar mazé UN asé, ar UN ottú netor fouj asé, héndilla ICN yó, ICN neto fouj uggúa banaibálla buliyare goto hoddin age Cinar mazé ICN decór kessú raza ókkol loi mitin óiye de, íbattú fáisala gorí ehón Malaysiar mazé goto 9 tarík lóti 12 tarík fán uggúa boro mitin goijjé. Mitin híbar mazé hás gorí ICN or hoyek decór armir cif ar uzire difa ókkol aiccé de, ér bútore Bormattú yó aiccé de asé. Ehón mitin híbar mazé, ijlas híbar mazé Malaysiar Chief Staff Muhammad Nizam Jafore nize baze íbare kiyadot goijjé, zimmadari goijjé. Yárfore ehón foijjonto ICN neto fouj íbaye bordaror mamala óiti ar onlainor mazé dhoilla bodhoilla jurum ókkol gorédde iín óiti aró elakar mazé endilla hálot ókkol ek dec loi ar dec hóraf ódde iín óiti beggúlunore hál goríbou, saásita goríbou. Ar ehón foijjonto ICN task force íbar zimmadari Malaysiaye goilleyó muntu aiyédde bosórolla Philippinore gosái dibou de yían Kuala Lumpurot óiye de mitin híbar mazé hotábattára hoiyé buliyare yó hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárfore bidecór hóbor, aijja 2 din lóti ógiyé goi de, Kotoror razdán Dohar mazé duniyar beggúnottú aró bor zalem Israillaye bombari gorónor zoriya takriban háñt zon foijjonto ziín cóhid óiye Folostini adde ar Kotori. Hítara cóhid ói baade lótiyare ehón Kotoror torfóttu Prime Ministere lagatar mitin ókkol gorát asé. Ehón foijjonto bari jowab ókkol hotár uore diyé de asé, mogor jowabor mazé Israilor zalem Netanyahuye honó ottór mazé Folostin hóde dec yían wujudor mazé aái nofaribóu, duniyar mazé honó Folostin nái, hén hoi bicí domki ókkol der. Ar domki iín endilla gorí dedde, duniyar hár zagar mazé zodi hítarare himayot gorédde óile zaga híinoto larái goríbou, honíkkoré nocuçíbou hén hoi. Honó World War 3 lombóror laráir forwa nái hén hoiyaré yó domki ókkol dedde yían duniyar alomi midiya ókkolor mazé lekédde ettú zana giyé. Yárfore Folostinor mamala, two state solution or mazé goto raitta yó UN or mazé mitin óiye, mitin híbar mazé uggúa bút goragori óiye, zeçé takriban 142 dec foijjonto Folostinor himayotor mazé Folostin hóde yían ekkán alok dec hén hoiyaré bút diyé, ar 10cán dece mukálafot goijjé, ar 12wán dece ikké ukké honomikká bút node. Yárfore 10 dec ziín mukálafot goijjé, 1 lombóror mazé Amerika, 2 lombóror mazé Israil, 3 lombóror mazé Argentina, 4 lombóror mazé Hungary, 5 lombóror mazé Micronesia, yárfore Norway, Palau, Tonga, Papua New Guinea, yárfore Paraguay dec iíne bilkúl mukálafot goijjé dé. Aijjar hóbor ede eddúr. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré Assalamu alaikum.